biz seçim yapacağız. Gerçekten aklıma gelince şaşırıyorum. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı çok yalın. 10 yaşındaki çocuğun daha anlayabileceği bir cümle kullandı. Dedi ki, yani önce şeyi anlattı, sistemle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin hakimiyetini anlatmak için. Bizde dedi bu konuda çalışmalar var, çok sağlıklı çalışmalar var. Hatta bizdeki çalışmalar YSK'da bile. Ama alt başta torba düştü. Bakın, bu şeye bak. Ne oldu kardeşim? Efendim bu belgeleri nerede alıyor? Ne belgesi ya? Burada belge olur mu? Sen nasıl Yüksek Seçim Kurulu Başkanısın? Ne belgesi?